Дыууын цыппар хъӕуы, 40 фӕндаджы хайӕ фылдӕры, дыууын авд хиды ӕмӕ дӕс гидротехникон амаддзагы. Се ппӕты дӕр у тӕссаг донивылдтытӕй. Уый тыххӕй дзырдтой абон ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты аиуварс кӕныны къамисы радон ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта Тускъаты Таймураз. Ӕрныхас кодтой, республикӕ донивылдтыты рӕстӕг цавӕр мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕндзӕн, ууыл. Уӕлдай тӕссаг вӕййы сӕрды, уӕд июнӕй августмӕ фылдӕр ивылдтытӕ ӕрцӕуы. Хицауады сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ахсджиаг у республикӕйы цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Уый тыххӕй къамисы уӕнгтӕн, профилон ведомствотӕн ӕмӕ районты разамындӕн бабар кодта финансон ӕмӕ материалон фӕстауӕрцгӕнӕн фӕрӕзтӕ самал кӕнын. Уый нысангонд ӕмгъуыдмӕ фынддӕсӕм мартъимӕ. Бюджеты ӕхцайы фӕрцы нӕ республикӕйы балхӕдтой сӕрмагонд техникӕ цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынӕн. Ныридӕгӕн дзы кӕцыдӕр районты кусынц, фӕлӕ ӕгас республикӕйы не ххӕссынц. Уый тыххӕй ныр районты сӕргълӕуджытӕн хъӕудзӕн ӕмбӕлгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын, цӕмӕй ноджы фылдӕр техникӕ балхӕной.